Selamat hari Minggu man banta kerina, turang senina, i ja pe kita ringan bas paksa enda. Salam mejuah-juah, Shalom. Mari ersikap kita guna mengikuti ibadah Mingguta bas wari Minggu enda. Kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo banci sibaca i bas WA-ta masing-masing, bage pe WA PJJ, WA kategorial. Kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Merdang. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mbabai reh sikapna ras reh raturna kita ngangkai, ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu tujun, gelah kegeluhenta reh ulina ras terpuji gelar Dibata. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Mari sitaruhken pendetata ras pertuata ku bas mimbar, iundang kami, mari radu ras kerina kita tedis, ras rende kita ibuka kitab ende-endenta, KEE nomor 479, dua kali kari siendeken. Ibabai song leaderta ras pemusikta. Sibenaken kebaktin Minggunta. I bas gelar Dibata Bapa, si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, invokasio si seh man banta. O juma-juma, ola mbiar, tapi ersurak janah meriahlah erkiteken kerina si bahan Tuhan man bandu. Ibuat i bas Joel 2 ayat 21. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 339 ayat 1, ipandu song leader. Perpulungen banci kam kundul. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen, enda kari si ogeken radu ras responsoria. Senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina alu sada pedah man banta, e me gelah banci sipekena-kena doni enda ras kerina isina guna kiniulin kegeluhenta, dingen terpuji pe gelar Dibatanta. Enda me sada rencanana si mbelin, mena itepana kerina si nasana. Malem ate kami nggeluh i bas rencanandu, o Tuhan, terpujilah gelarNdu. Dibata masu-masu kita, alu mereken ulih pendahin man banta, gelah reh ngasupna kita nehken si ngena atena. Bujur Tuhan, terpujilah Kam, meherga kal iakap kami kerina pemereNdu i bas geluh kami. Tuhan ulu pemeteh ras kepentaren, iberekenNa man banta guna ndahiken dahin si ngena atena. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas pemeteh ras kepentaren si enggo iberekenNdu man kami. Mari tole sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 444 ayat si pemena. Pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man doni enda ras kerina isina. Mari dage sitatap ku bas pusuhta, ngakuken kelepaken kinilatunggungenta i bas makeken kepentaren si ijujurken Dibata, E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta, ngaku kami, Tuhan, igejap kami, lenga kami tutus makeken kepentaren si iberekenNdu, subuk i bas kami makeken wari-wari, bage pe ngaturken pendahin kami, lenga kami ngasup makeken waktu alu mehuli, lenga kami pentar ngembangken pencarin kami, dingen lenga kami pentar makeken ulih pencarin kami. Arah kata si seh man banta, mari dagena bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Guna tole nggejapken dosanta man Dibata, mari dage sipuji ka Tuhan alu rende i bas Kitab Ende-enden nomor 446, bagin si pemena, ibabai song leaderta. Alu mehamat senina ras turang, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis, sidengkehken kerna berita pengalemi dosa. Turang ras senina, meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana. IkatakenNa man banta, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si ngakuken dosanta. Nina, "Patuhlah kam man perentahKu, tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam, desken gelumbang si ergalun ku tepi lawit." Ibuat i bas Jesaya 48 ayat 18. Meriah ukurta erkiteken dosa enggo ialemi Tuhan, e maka radu ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta 472 ayat 1, ipandu song leader. Tuhan, Kam permakanku si ngkelin. tetap i bas terangNdu, gegehindu pusuhku, bas ngelakoken peratenNdu, lanai nggeluh i bas dosa, tapi ras Kam Tuhanku. Perpulungen kekelengen Tuhan, banci kam kundul. Gundari bengket kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si pesikap Pustaka Si Badianta, si nibuat i bas Heber 6 ayat 7 seh 8. Iogeken kami secara tunggal, kam kerina perpulungen banci iogendu bas Pustaka Si Badia. Heber 6 ayat 7 seh 8, bagenda katana, "Tapi adi taneh e peturah rih ras dukut-dukut, labo ia erguna banci jadi isumpahi Dibata ia, janah kedungenna iciluk alu api." Iulihi kami, diulang ya. Taneh si ngaloken udan nge si ipasu-pasu Dibata, e me taneh si peturah sinuan-sinuan si erguna man kalak si nuanisa. Tapi adi taneh e peturah rih ras dukut-dukut, labo ia erguna, banci jadi isumpahi Dibata ia, janah kedungenna iciluk alu api. Si barenda me pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. Senina ras turang, sope denga ipeseh kami Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Sada kemalemen ate nandangi kerina kegeluhen kami, o Tuhan. I bas minggu enda banci denga iatanken Kam kami lako ngikuti kebaktin minggu si ilakoken kami i tengah-tengah perpulungen Tuhan bage pe pelaksananna i bas jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Mindo kami alu meteruk ukur man baNdu, Tuhan, gelahna i bas kami makeken kerina alat-alat si banci ipakeken kami untuk ibadah i tengah-tengah jabu-jabu kami kerina. Enda banci sikap kerina perdalinenna la kai pe lit kurangna, maka banci mulai pemenana seh pendungina i bas kami ngikuti kebaktin kami wari enda. Tambah pengangkan, ras pe terpuji gelar Tuhan i bas kami makekenca. Ngerana Kam man kami, o Tuhan, i bas Kristus kami enggo sikap nehken bage pe ndengkehken Kata Dibata. Endam pengarapen ras pertoton kami man baNdu. Amin. Senina ras turang si kelengi Tuhan, i bas wari enda, Kata Dibata si jadi renungenta mari sibuka erpalasken Kitap Jesaya pasal 30 ibenaken ayat 23 ras pe ayat 24, enda iogeken kami man banta kita kerina bagenda Kata Dibata. Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan perturahsa, janah melala ulihna si man peranindu. janah mbelang mbalmbal man ingan lembundu nggagat. Jenggi lembundu ras kelde si nenggalai jumandu, ndat gagaten si mbur ras si mecilena. Endam kata Dibata sebagai renungenta i bas wari enda. Syalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen GBKP Cisalak. Bage pe ikataken kami mejuah-juah man kerina perpulungen i japa pe kam ringan si ikut bergabung i bas channel YouTube GBKP Runggun Cisalak. Salam sehat man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, i bas minggu enda masuk kita ku bas Minggu Merdang. Artina enda tentuna i bas kita memasuki Minggu Merdang enda, berarti sada hal si perlu sipikirken emkapen memulai satu pekerjaan. Di dalam memulai sada pendahin, tentuna enda labo gampang menaken sada pendahin. Adi la kin jelas kai palas si lit i bas kita lako memulai sada pendahin e, e maka i bas paksa enda tentuna persinget man banta i bas kita memasuki Minggu Merdang enda. Si pertama lebe, adi sinen kai si ikataken ntah pe isuratken i bas kitab Joel pasal 2 ayat 21, lit je sada hal si mbelin kal si terjadi. Begitu besar pergumulan yang dihadapi oleh bangsa Tuhan, seh maka perbeben enda sangat berdampak ke dalam kehidupan bangsa Dibata. Seh maka lanai etehna apa yang harus dilakukan. Akal sehat pikiren si lit i bas perpulungen ntah pe bangsa pilihen Tuhan e me bangsa Israel, enggo lanai berfungsi sebagai anak-anak Tuhan. Em ngerina perbeben ndai. Ibaratna perbeben si inanami bangsa enda emkapen ertindih-tindih si manukuren, langa dung sada, enggo ka reh si man tangkelen. Seh maka beban geluh si terjadi i bas perpulungen e lanai enda ngasup ia mbabasa. Kai kin si tuhuna perbeben e? Salah satu pergumulan jemaat i jenda ntah pe perpulungen ni Tuhan emkapen di bidang usaha, pendahin. Pendahin si lit i tengah-tengah bangsa pilihen Tuhan enda mengalami satu pergumulan berat. Kai pergumulenna? Emkapen kerina sinuan-sinuan lanai enda lit ulihna. Batang anggur enggo kerah, pohon saitun enggo lanai lit enda gunana, pohon ara tidak menghasilkan buah. Kerina sumber pendahin kalak Israel sebagai bangsa Tuhan tidak ada lagi menghasilkan hasil. Kai penyebabna enda? Emkapen serangen labang ntah pe belalang. Adi sioge i bas bahasa aslina serangan belalang si reh ku bas tengah-tengah pendahin kalak Israel, erkiteken buena labang ndai ntah pe belalang ndai, sampai matahari tertutupi, lanai idah cahaya matahari. Bagem enggo terjadi i bas juma-juma ntah pe pendahin bangsa enda. Banci sibayangken matahari takkan memberikan sinar kepada bangsa ini. Ketika bangsa enda nuan-nuan, gerombolen belalang ntah pe labang keri-kerina panganina. E maka reh ka enda lit denga ka tading sitik-sitik nari, reh ka mulihi. Artina, sekali pergumulan berat itu mengancam kehidupan bangsa Tuhan, la hanya e ngenca, reh denga ka. Uga akapndu iman bangsa enda? Seh maka nina i jenda, "Apai nge enda madin kita nggeluh, bagaimana kita meneruskan kehidupan kita adi bagenda nari kal ngenca si man baban?" Ngenen si bagenda me rupana dalam kondisi tak berdaya, dalam kondisi berbeban berat, Tuhan memakai nabina em Yoel. Sehken berita man kalak Israel. Berita si man pesehen enda emkapen untuk mendapat kekuatan yang berasal dari Tuhan. Berita kai si man pesehen? Kupindoken man bandu, Joel, kasih tahu kepada bangsaku. Sedekah enda maka terjadi enda i bas kegeluhenna erkiteken nembeh kel ateku bana. Kehidupan bangsa ini tidak pas di hadapan Tuhan. Mungkin banci saja adi sioge i bas kitab Yoel enda amin pe telu pasal ngenca. Tapi betul-betul murka Tuhan ditunjukkan kepada bangsa yang keluar dari koridor perintah Tuhan di dalam kehidupannya. E maka nina i jenda, nina Tuhan, "Genduari ingatkan kembali kepada bangsaku. Suruh mereka berpuasa." Berpuasa dalam arti i jenda labo mesti la man, la minem. Tapi ikataken i jenda pengertian yang sesungguhnya adalah menahan diri. Adi sedekah enda erkiteken buena si man tangkelen melala kalak kersehen, tapi saat ini Tuhan katakan, "Coba tahan diri, ula cungut-cungut, ula mengeluh, jangan pasrah, tapi berpuasalah demi untuk memperbaiki sikap spiritualitas kita kepada Tuhan." Si peduaken nina Tuhan, kembali panggil perpulungen e kerina. Dilo, baba ku rumah Tuhan. Sebab sedekah enda kehidupan perpulungen ntah pe bangsa pilihen Tuhan sudah jauh dari persekutuan kalak si tek man Tuhan. Kembali panggil, ingatkan, babai mulih reh ku dalin Tuhan. E maka si peteluken ikataken Dibata man Yoel, persingeti para pemimpin. Para pemimpin si lit i tengah bangsa enda panggil kembali untuk datang kepada Tuhan. Hidupkan kembali persekutuan di dalam Tuhan. Kembali kepada jalan Tuhan, rikutken kai si terjadi. E maka harus tutus ertoto. Enda banci sioge i bas kitab Yoel 1 ayat 4. Bertekunlah di dalam doa. Dan yang terakhir Tuhan katakan adalah, kerina enda dalinna guna banci ndatken proses pertobatan di hadapan Tuhan. Adi enggo bertobat, kai nina Tuhan? Kamu akan memiliki harapan baru. Kai ateku si kucidahken nandangi bangsa enda, aku akan turun tangan. Kalau bangsa ini mau berpaling dan menunjukkan sikap hidup berbalik kepada Allah. Enda me salah sada si isingetken jenda. E maka si jadi pelajaran man banta, i bas kitab Yoel enda ndai, seberat apapun masalah kita saat ini, dampak daripada pandemi si kin enda langa sieteh kapan berakhir, bahkan langa sieteh apa yang akan datang kembali kepada kehidupan kita. Tuhan ipersingetina kita sebesar apapun masalah kita saat ini. Jika kita mau memperbaiki spiritualitas kita kepada Tuhan, ada solusi yang Tuhan berikan menolong kita. Em persinget man banta si pertama. E maka si peduaken kekelengen ni Tuhan, adi sioge pe ndai i bas kitab Heber pasal 6 ayat 7 seh ku bas ayat 8, enda jadi sada hal si mengingatkan kita kembali. Engkai maka bage ning kami? Ini satu anding-andingen. Enda salah sada perumpamaan si itulisken i bas kitab Heber pasal 6 enda, emkapen bangsa Israel e iandingken bagi taneh. Nina Tuhan kai? Adi memang betul-betul taneh e ipesusur udan Tuhan, la banci lang taneh e akan mpeturah sinuan-sinuan si erguna. Bahkan sinuan-sinuan si erguna e akan berguna untuk yang menanamnya. E si pertama. Udan si ipesusur Tuhan nandangi taneh e tentunya akan menumbuhkan tanaman yang baik. Tapi adi sioge i bas ayat 8, adi taneh si enggo ipesusur udan, Tuhan udan man taneh e, yang tumbuh adalah dukut-dukut, bahkan rih, bahkan duri. Kai akapndu enda si terjadi? Itu tidak ada gunanya. Sang pemilik tanah itu akan membabat habis dan ujung-ujungnya akan dibakar. Artina enda kai? O kam kalak Israel, o kam manusia, Tuhan mpesusur udan artina enda. Tuhan sudah mengutus para nabi lako erberita kerna Dibata. Tuhan enggo mereken Yesus Kristus erberita, ersaksi kerna ise Dibata. Tuhan enggo memakai para nabi lako banci meluruskan kehidupan i bas kita erkiniteken pas bagi Yoel ndai. Tapi kai akapndu si jadi? Bage buena enggo iutus Tuhan lako banci mpetandaken diri Dibata man banta, tapi yang tumbuh di dalam kehidupan kita adalah duri dan lalang, ntah pe rih. Berarti sia-sia kal Dibata enggo mengutus orang-orang yang Dia pilih. Enggo begindu kerna persinget i bas Dibata nari. Jaman si genduari enggo melala kal si erdahin Tuhan. Nterem hamba-hamba Tuhan si erberita kerna Kata Dibata. Nterem si erdahin Tuhan, si erberita bahkan mengingatkan kelepakenta. Tapi apa yang terjadi? Labo perbahanen si erguna si icidahken manusia, tapi justru perbahanen si la payo, perbahanen si la erguna. Endam kekecewaan Dibata nandangi kita manusia. Banyak pengorbanan yang sudah diberikan untuk iman kita, tapi tidak ada artinya. Dungna kai? Dibata si mada dahin e, si mada juma e, si mada taneh e akan melakukan satu tindakan. Dia akan membabat habis, seh maka itutungna ku api, artinya tidak berguna kehidupan manusia, dan di hadapan Tuhan juga yang tidak berguna itu tidak akan dipakai. Adi bagenda persinget si icidahken i bas kitab Heber enda, berarti i bas kerina kegeluhenta kesempatan kita untuk ditegur, kesempatan kita untuk dibawa, kesempatan kita untuk ituntun Tuhan. Meriah denga kal ukurta seh detik enda, Tuhan masih menegur kita. Karena belum saatnya kita dibabat dan dibakar ke dalam api. E maka senina ras turang, lako banci merespon kai si ituriken Yoel ndai. Bagaimana sikap orang yang bertobat? Salah satunya adalah ketika dia menghasilkan hal yang berguna di dalam kehidupannya. E maka si peteluken erpalasken renungenta wari enda. E me kap Yesaya pasal 30 ayat 23 ras ayat 24. Kai si ituriken Yesaya man bangsa enda, enda pe berita ka nge enda. Nabi Tuhan Yesaya dipakai untuk menegur, meluruskan, membawa kembali bangsa Israel untuk datang kepada Tuhan. Tapi kai kapndu si jadi? Erhua-hua khotbah Yesaya. Semangat Yesaya lako banci ngembarken kata Dibata tidak berdampak bagi kehidupan bangsa Israel. Seh maka Nabi Tuhan Yesaya, sope denga bangsa enda ibuang, ia enggo erberita, tapi la lit si merespon, dibuang ke Babel, ku je pe ikut ia erberita. Seh maka memakan waktu yang begitu lama, bangsa ini baru tahu dia dikasihi oleh Tuhan. E maka berita si ipeseh Yesaya i jenda emkapen sada berita si mbaba angin segar. Satu berita si mbereken pengharapen nandangi kalak si kote. Berita pengharapen si ipeseh Yesaya nina ndai i jenda, "Adi merdang kam, berarti ada kehidupan yang akan dimulai, yang baru di hadapan Tuhan." Merdang nina e, adina sinen secara hurufiahna, pengertinna, memulai suatu pekerjaan. Sope denga rani berarti ada merdang, memulai pekerjaan. I bas menaken pendahin enda senina ras turang, i bas kalak Israel memulai kembali tatanan hidup baru di hadapan Tuhan, melala keraguan di dalam hati mereka. La kalah kami enda kari bagenda ka si terjadi. Benaken kami kari enda mulai erdahin, la kalah kari enda kami kembali ke dalam penderitaan-penderitaan yang menanti kami, e si muncul bas. Tapi kai nina Tuhan tole? Tuhan akan menurunkan hujan, lako banci memberkati segala usaha yang sudah dimulai. E berita pengharapen e. Berarti adi sihubungken ras invokasiota Yoel 2 ayat 21 ndai, endam jawaban i bas Tuhan nari. Ketika kita mau memulai suatu usaha, enda salah sada peluang Tuhan juga bekerja bagi kita. Dengan cataten, ula ka kari siakap e kubenaken pe usaha si mbaru, lalap kang enda gagal. Kubenaken pe enda usaha enda, kailah ban pe. E sikap-sikap kekecewaan yang belum tetap penderien nggeluh ras Tuhan. Tapi sada proses kehidupen kita ndalani kerina kegeluhenta, apalagi bas paksa si genduari enda. Banyak sekali jemaat Tuhan si kehilangan pekerjaan. Melala kal kita enda genduari berdampak cukup mbelin i bas pendahinta. Bahkan i bas nerusken pendahin si lit e pe senina ras turang, melala kita enggo ragu, bahkan sikapta pe enda enggo tempa-tempa, tidak tetap nari pendirinta i bas ndalanisa kerina. Tapi i bas si enda, sada hal nina Tuhan, "Kupesusur udan peturahsa." Si renungken kata enda, berarti jika Tuhan yang sudah berkehendak dan membuka peluang bagi kita, ula sia-siaken. Jangan hilangkan kesempatan itu. E maka tole Tuhan petetap ukur i jenda emkapen di dalam memulai melanjutkan segala pekerjaan kita. Tuhan katakenna tole i jenda, "Melala ulihna si man peranindu." Setiap orang yang melakukan satu usaha, pasti kita berpikir soal hasil yang akan kita terima. Labo lit jelma erdahin saja, enggo me erdahin-dahin lo dalih, la pe pagi rasil, jem, tidak ada seperti itu. Tapi kerina pendahin si enggo benaken e, pasti kita berpikir secara manusia pasti bage. Kalak si erkiniteken pe ibabai kita harus kepeken kita optimis di dalam menerima hasil yang akan kita terima. Nina Tuhan, "Melala ulihna kuban." La terjeng e ngenca untuk mendapatkan hasil yang banyak, seh maka alat-alat yang kita pakai, Tuhan juga akan sediakan. Seh makana lembundu nggagat e sebagai alatndu erdahin, kubereken kecukupen man bana. Artina pendahinta e pe senina ras turang la terjeng kita ngenca, tapi pekerjaan kita itu juga diberkati oleh Tuhan. Pendahin si la banci lang lit bas kita enda lako banci sipakeken tep-tep wari i bas kita mengembangken usaha kita. Semua itu akan diberkati oleh janji Tuhan si ipesehna man banta wari enda. E maka la terjeng enda asal-asalen Dia memberikan bantuan. Tapi bagi jenggi lembu ndai, si kin ras kelde ndai, kubereken man bana gagaten si mbur, bahkan si terbaik, si mejilena kubereken. Em salah sada perlu si inget. Tipe Tuhan adalah selalu memberikan yang terbaik bagi kita. La bagi kita. Kita langa tentu kita memberikan yang terbaik bagi Tuhan. Tapi Tuhan tetap menyediakan yang terbaik bagi anak-anak-Nya. E maka i bas minggu enda, sebagai tema man banta senina ras turang, Tuhan mpeturah si ierdangkenndu. Ngerana kita mpeturah si erdangken kita. Berarti i bas kita erdahin e, kalau kita memang menyikapi sesuai dengan panggilan Tuhan, memfasilitasi dirita enda lako banci ndauh kerina, pedauh kerina hal-hal si la payo, kita pasti merasakan kebaikan dan penyertaan tetap ada di dalam kehidupan kita. Endam si ipindo Tuhan man banta. Jadi gelah kita enda ula bagi bangsa si sangana melala perbebenna bagi berita si ipeseh Joel pasal 2 ndai, pengapul si aloken kita i bas minggu enda i bas kita merdang emkapen, bahwa apapun yang kita kerjakan bukan dari kehebatan kita untuk mendapatkan hasil, Tapi i jenda hasil si mencukupken kegeluhenta ketika Tuhan campur tangan, mpeturah kai si ierdangken kita. E maka mari kita kerina perpulungen ni Tuhan i bas paksa enda. Adi kita enggo merdang, kalau kita memulai, kalau kita meneruskan pekerjaan kita, yang Tuhan mau dari kita adalah jangan pernah ragu-ragu menjalankan sesuatu yang baik, apalagi itu baik bagi kita dan terbaik bagi Tuhan. Ula aru ateta, jangan ragu-ragu. Jangan khawatir ketika kita melakukan pekerjaan. Ula mis pikirken langa pe dadap dahin e, enggo leben kita ngeranai, enggo leben kita kelsehen. Tapi berjalanlah kita, erkiteken kita dituntut untuk percaya dan menggantungkan kehidupan kita kepada Tuhan. E maka selanjutna sebagai perenungen man banta, ibereken Dibata man banta sada kesempaten memulai suatu pekerjaan. Marilah kita mulai, mari kita teruskan, mari kita melakukan pekerjaan kita, pekerjaan yang kita lakukan di dalam Tuhan. Artina, uga kin pendahin i bas Tuhan. Lakokenlah pendahin e, uga kin arusna, si tuhu-tuhu ras si payo. Ula merugiken kalak, ula mencelakaken jabuta bahkan dirita, ncurnaken Dibata, e la pas. Tapi ngelakoken sada dahin i bas Tuhan, berarti kita melakukan, kita erdahin, tapi kuasa Tuhan si mbereken hasil rikutken pendahinta ndai. E maka benaken pendahinta, terusken pendahinta i bas Tuhan, janah dahikenlah dahinta i bas Tuhan, setia nimai ulih si ibereken Tuhan man banta kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ulih pendahin kami, ibenaken kami ngerdangken, memulai suatu pekerjaan. Tentu Kam si peturahsa. Endam jadi persinget man kami bas wari Minggu enda. Ajari kami memaknai ras makekenca kebaikan dan berkat Tuhan, si banci aloken kami, si erbahanca kami erguna i adep-adepenNdu bage pe i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Tuhan, endam pengarapen kami, i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Alu mehamat asa bancina perpulungen, mari ras kita tedis. Mari sisehken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen si lit i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. E maka seh paksana kita mbereken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, erpalasken kitab Kolose 3 ayat 17 ikatakenna man banta, "Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man baNa, man Dibata Bapa arah Ia." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, mari siangkat pujinta, Kitab Ende-enden 471. E maka bengket kita ku bas pertoton persembahan bage pe pertoton syafaatta. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si dem alu kekelengen, ras tetap si mperdiateken kegeluhen kami, anak-anakNdu. Kemalemen ate kami nggeluh, Tuhan, tetap enda palasna i bas kiniteken ras pengarapen kami nandangi Kam. E maka arah perkuah ateNdu, Bapa, banci denga aloken kami kerina keperlun kegeluhen kami erpalasken ulih pendahin kami si ipasu-pasuNdu. Bage pe banci kami makekenca rikutken uga keperlun kami i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka i bas kami nehken kebaktin kami i bas wari Minggu enda, banci denga alu palas keriahen ukur iendesken kami persembahen kami. Amin pe enda langa bo metunggung, Tuhan, tapi bagenda denga kebeluhen ras keriahen kengasupen perpulungenNdu i bas ngendeskenca man baNdu. E maka pengarapen kami pe tole, i bas Kam ngajari kami, Tuhan, ngidah kiniulinNdu lako banci ngarak-ngarak kerina kegeluhen kami. Arak-arakNdulah pendahin ras kesehaten kami, bage pe kai si iperluken kami tetap ka nge enda ibereken Tuhan. Bagendam alu meteruk ukur kami mindo ras erpengendes man baNdu. Bapa si ni Surga, bage pe i bas paksa enda, o Tuhan, ertoto kami nandangi kerina keberadaan perpulungen GBKP Cisalak. PerpulungenNdu si lit i bas GBKP Cisalak enda, Tuhan, erbage-bage ras situasi si man alankenna, baik dalam keadaan suka dan duka, enda lit nge kerina si inanami perpulungenNdu. Tapi Tuhan, i bas kai janji, i bas kai padanNdu man kami, seberat apapun persoalen kehidupen kami, uga belinna pe keriahen ukur kami, Kam me pematang kegeluhen kami si tuhu-tuhu. Kam me ingan kami lako banci ngendesken kerina kai si terjadi i bas geluh kami enda. Gelahna Tuhan, i bas kami ndalani kerina kegeluhen si inanami perpulungenNdu e pe, i bas masa-masa sulit e, la bene pengarapenna. I bas masa-masa meriah ukur e, ingetna denga Kam, Tuhan. E makana i bas kerina kebutuhen kai si iperluken jemaat Tuhan si lit i bas runggun kami enda, bahan maka kecukupen e tetap lit, Tuhan. Bahan maka wari-wari si ibentasina tetap denga lit pengarapen ras kinitekenna. Bage ka pe la kami lupa ertoto. I ja i bas piga-piga wari si lepas, kekelengen kami, Diaken Emeritus Nande Susi. Enda pe Tuhan Dibata piga-piga wari si lepas, naras enggo nehken perpadanenna ras Kam. Tetap itotoken kami gelah keluarga enda, keluarga besar Diaken Emeritus enda, banci terapul, banci megegeh rikutken perkuah ras kuasaNdu si tetap nemani ia kerina. Bereken Kam semangat kiniteken ras pergegeh si rehna i bas Kam nari, si jadi ulu semangat i bas ia ndalani kegeluhenna. Bage ka pe i bas paksa enda, nandangi perpulungen ni Tuhan si e i bas paksa si genduari, lit ka nge enda piga-piga dalam proses pemulihan kesehatan i rumah. Enda pe itotoken kami, Tuhan, i bas masa-masa pemulihan kesehatenna, aminna gia i rumah ia, tetap ka nge enda bereken semangat ras pe kai si ipanna sebagai tambar enda, ingan si ianina e pe, keluarga si mendampingi pe, enda erkuasa Kam lako banci mbereken semangat ras gegeh si mbaru si tetap lit i bas kegeluhen perpulungenndu. Bage ka pe Tuhan nandangi persekolahen anak-anak kami kerinana. Itotoken kami, enda kerina i bas persekolahenna pe tetap enda Kamlah Tuhan si erbahanca mbukaken dalin gelah anak-anak kami la enda ketadingen, la enda mengganggu lako banci ndungi persekolahenna kerinana. Bage ka pe si ndarami dahin, si enggo erdahin, bahken si kin enda menghadapi persoalen i bas pendahin, enda pe tetap itotoken kami gelah kerina enda i bas kuasa ras kekelengenndu tetap teridah Kam si nemani kerina perpulungenndu. Bage ka pe Tuhan Dibata la kami lupa ertoto. Nandangi kerina serayan Tuhan si lit i bas runggun kami enda khususna. Bahan maka kerina serayan Tuhan e Tuhan, gegeh kami, perukuren kami, semangat kami, ras seisi jabu kami, tetap enda iarak-arak Kam i bas kami ndalani dahin kami kerinana. Bage ka pe i bas wari si sendah enda, tentuna i bas dahin-dahin runggun GBKP Cisalak enda ke depan, si melala harus idalinken kami, si melala harus enda ipikirken kami, si melibatken ngawan ni perpulungenndu kerinana. Radu ras kami ngidah, radu ras kami saling menopang guna banci terlaksana dahin-dahin i tengah-tengah perpulungen tah pe runggun enda alu mehuli. Bage pe bas wari si sendah kerina anak-anakndu si enggo ikut muat bagin lako banci pelaksanaan ibadah Minggu kami, kerina enda Tuhan, baik dari tim multimedia, kerina si bertugas song leader, bage ka pe organis ras si debanna kerina, Kamlah tetap si erbahanca kemalemen ate kami nggeluh i bas melayani Tuhan alu mehuli i bas wari enda. Bage ka pe keberadaan bangsa ras negara kami tetap itotoken kami ras kerina i bas kegiatan kebaktin-kebaktin, baik nandangi kebaktin KAKR enda pe kerina banci ilakoken kami seh ku bas kegiatan-kegiatan PA kategorial pe itotoken kami, Tuhan. Bagendam pengarapen kami si enggo nehken sebagian daripada persembahan bulanan, si berulang tahun perkawinan dan kelahiran, kerina enda Tuhan si ersemulih, bereken sukacita ras semangat si mbaru man kami kerina anak-anakNdu. Endam pengarapen dingen pertoton si endesken kami man baNdu. Erkelangken Yesus Kristus, kami ertoto ras erpengendes man baNdu saja ngenca. Amin. E maka alu mehamat asa bancina mari ras ka kita tedis, mari sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ipasu-pasu Dibata alu mereken pemeteh ras kepentaren guna ndahiken dahinta. Uga dage ninta sekalak-sekalak? Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu guna ndahiken dahin si mehuli i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, jadi kalak si bujur, adil ras tutus i bas ndahiken kerina dahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, makeken kerina si lit i bas kami, guna nampati teman rikut kecibal geluhna, segelah pendahin kami tuhu-tuhu banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari dage radu ras kita rende guna mpegegehi perpadanenta mengketi kegeluhenta si tep-tep wari i bas doni enda, arah Kitab Ende-enden 228 ayat 1. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalanken Kata Dibata si nibegi kam i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlundu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen si ikelengi kami, e maka kami bas wari si sendah ngatakenca man bandu kerina, selamat wari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Salam sehat!